Welcome on board. To speed up boarding operations, we kindly inform you that the overhead compartments are reserved for bulky items only. Please place all other personal belongings under the seat in front of you. Thank you for your cooperation. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο αεροσκάφος. Για να επιταχύνουμε τη διαδικασία της επιβίβασης, σας ενημερώνουμε ότι οι αποθηκευτικοί χώροι πάνω από τα καθίσματα and window blind open. From now on, all electronic devices must be set to flight mode. For information, please check the safety instruction card in the seat pocket in front of you. Thank you for your attention. Per ulteriori informazioni vi raccomando. Arrivederci. Ladies and gentlemen, in a few minutes we will land. Please check that your tray table is stowed, your seat back is upright. Παρακαλείστε κατά τη διάρκεια της προσγείωσης να μην χρησιμοποιείτε ακουστικά συνδεδεμένα με προσωπικές συσκευές και να τοποθετήσετε
Sì.